E nautres, dins lo temps, èrem pas bien riches, alara fasiam un pauc de blat, un pauc d'òrdi, e a l'epòca aviá pas de liusas, i aviá pas res, e caliá missonar lo volon. Missonavan lo volon, e pièi pausavan la gabèla, e lo matin se caliá levar a 5 oras per anar liar. E parce que la palha amb lo solelh petava. I aviá pas de ficèlas a l'epòca, caliá liar amb la palha. Alara fasiam lo nos, e atapavan nòstra garba e liavan, aviam un bocin de cavilhon de boès per far lo nos, tornar dessús, trac, e lo passavan dedins, e aquí i aviá una garba. E pièi fasiam los crosèls. Fasiam, e caliá que la darrièira garba agachèsse la bisa o lo vent bas, perque lo vent fasse pas tombar lo crosèl. E a cada crosèl i metiam 12 garbas. E pièi, quand aquò èra sec, que garbejavan, pièi garbejavan, e amb los buòus, las vacas e los carris, garbejavan e fasiam lo plinjon.